Delikanlılığın bu muymuş Toprak? Öyle atıp tutmak kolay. Bana şöyle güvenin, bana böyle güvenin Tahir amca. He? Bu muydu yani? Bundan sonra Gonca ile görüşmeni istemiyorum, anladın mı beni? Isparta'ya geldiğinden beri onu yıprattınız, yaraladınız. Yazık değil mi Gonca'ya? He? Günah değil mi? Ben her ne yaptıysam Gonca daha fazla hırpalanmasın, daha fazla yaralanmasın diye yaptım. Hakkınızı helal edin. Etmezseniz de siz bilirsiniz. Selametle. Yeter ki ailem sizden uzak dursun. Yeter ki siz güvende olun. Nasıl olsa Gonca beni unutur.